Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj tham txog qhov muag koob. Ua cas ho tuaj tham txog qhov muag koob no? Muab piv xam li yus yog ib tug neeg nyiam thaij nam no, qhov no kuj tham txog cov cinematographers. Tej zaum yog koj yog ib tug neeg nyiam thaij ua si lossis koj yog ib tug videographer, tej zaum kuv tham txog tej no tej zaum tseem ceeb me me rau koj los tej zaum tsis tseem ceeb rau koj na. Tab sis yog koj nyiam cinematography no ces tej no kuv tham txog yus yeej yuav nyiam na. Xwm thawj no ces tos kuv yuav tham txog qhov muag koob no ces muab piv xam li lub koob thaij na, yog ib daim ntawv no puas yog, ib daim ntawv dawb dawb muaj ntau hom daim ntawv dawb dawb no puas yog, ces muab xav tias yog lub koob thaij. Ces cov qhov muag koob no ces Meskas muab hu ua lens no, ces muab xav hais tias lawv yog tus npiv los yog tus xom los yog tus nplauv, txhua tus nplauv muaj nws hom no puas yog. Ces lub qhov muag koob ces yog ib yam li ntawd, txhua lub qhov muag koob ces nws yeej yog nws hom nplauv. Xwm thawj no peb yuav tham txog focal length no, focal length no kuj yog es qhov muag koob saib nws thaij tau deb npaum cas los ze npaum li cas. Tag qhov ntawd no ces peb yuav tham txog seb yuav saib qhov muag koob li cas thiaj li paub tias yog qhov muag koob thiaj tsis yog lub koob thaij. Meskas siv tej cov lus ib yam li sharpness, vignette, distortion, bokeh, lens flare, focus breathing thiab chromatic aberration. Xwm thawj peb yuav tham txog cov super wide focal length. Wide no ces kuj txhais tau dav dav no, no ces super wide no ces kuj dav dav heev na. Ces cov no yog cov 8 millimeter mus rau 24 millimeter, cov no ces nws dav dav heev, kuj thaij tau dav dav thiab nws muaj zoo li koj thaij nws pom zoo li muaj muaj distortion na. Cov focal length no nws muaj muaj cov barrel distortion no, tej tug muab hu ua fish eye no vim rau qhov nws zoo li tus ntses lub qhov muag yom. Qhov no kuj tsis txhais tau hais tias yus yuav siv rau thaij ze los thaij deb na. Ua ntej kuv yuav tham ntxiv txog no ces kuv yuav tham txog cov standard wide. Ces cov no yog cov 24 millimeter mus rau 35 millimeter. Nws kuj dav thiab tab sis nws tsis tshua muaj cov barrel distortion, kuj muaj tab sis nws pom me me xwb. Ok, li kuv hais no kuj tsis yog txhais tias yus thaij tau ze los deb na, ok. Yus kuj thaij tau ze ze thiab vim rau qhov yog koj xav ua kom zoo li tus yus thaij nyob tsis taus lauj no ces koj siv cov wide lens no los kuj tau. Tam sim no cov neeg uas nyiam thaij commercial lossis cov thaij qhov xab nas na, lawv nyiam siv cov qhov muag koob dav dav no no puas yog. Muab piv xam li kuv nyuam qhuav thaij ib leeg nam qhov xab nas rau A Tiny Touch by Alice. Lub no kuv siv lub Laowa 12 millimeter no puas yog, es siv 12 millimeter rau tag nrho. Kuv kuj siv tau lub 20 millimeter thiab tab sis lub no kuv them nyiaj qev no xwb na ces kuv kuj tsis yog tus neeg nplua nuj ces kuv siv lub 12 millimeter xwb thaij xwb. Ok, ces tom qab cov wide lens no ces peb mus rau cov standard lens. Ok, cov standard lens no ces nws pib ntawm cov 35 millimeter mus rau cov 70 millimeter na. Ok, cov no ces lawv hais tias nws ze rau tib neeg lub qhov muag, tab sis yog hais muab tseeb tseeb tiag hais tham txog tob tob txog na, ces lub 50 millimeter thaum koj siv rau lub Super 35 sensor no, yog nej tsis paub no yog tsis no peb tsis tham tob tob txog tab sis koj siv lub Super 35 no ces 50 millimeter no ces yeej yog ib yam li tib neeg lub qhov muag lawm. Tom qab no ces peb tham txog cov telephoto lens lossis tej tus muab hu ua long lens. Cov no ces yog cov 70 millimeter rau saud lawm. Cov no ces yog yus thaij no ces nws mus deb deb na, yus thaij tau ze ze ntawm tus neeg no puas yog? Piv xam li yog kuv nyob deb deb tiag na ces nej twb pom kuv ze ze ntawm no no puas yog? Thiab ib qho ntxiv ces tej yam khoom nyob tom qab na zoo li nws nyob ze zog lawm. no na. Ces cov no yog cov telephoto lens no na. Ces ib yam li pas tas kuv hais pas tas na, qhov no kuj tsis yog txhais tau tias yus muab cov no siv thaij ze los deb, kuj thaij tau deb deb thiab os. Vim rau qhov li kuv hais, zoo li cov khoom nyob tom qab es nws nyob ze zog ntawm tus tib neeg na ces kuj zoo li muaj kev sib sib hlub na puas yog? Ces thaum koj saib nam sib hlub yam li nam Kaus Lim lauj los nam Suav sib hlub lauj no ces lawv siv cov 50 rau saud, tej muaj tej zaum lawv siv cov rau hauv na puas yog? Tab sis feem ntau no ces yeej yog cov 50 rau saud lawm os. Muaj ib tug, yog tias nej siv Instagram na, muaj ib tug neeg es kuv caum hauv nws qhov Instagram yog 千里的小1104. Nws nyiam tso nws lub koob thaij thiab cov focal length mus koob es nws siv na rau ntawd na, es muaj tej zaum nws thaij deb deb, nws siv lub 135, ces twb yog vim li kuv hais rau nej sawv daws hais tias qhov no kuj tsis yog txhais tau tias yus thaij deb los ze. Ok, ces tam sim no peb yuav tham txog cov kuv hais rau nej hais tias Meskas siv cov lus no es lawv thiaj paub saib hais tias qhov muag koob no yog li cas no na. Ces kuv yuav muab cov no ua piv xam nrog cov Meike lens es kuv siv dhau los na. Kuv muab cov no thaij ntev los ces tej zaum es tej yam khoom kuv muab ua tsis yog na, es tab sis muab ua piv xam rau nej ces yeej nkag siab. Ces xub thawj no ces kuv hais sharpness. Sharpness no ces yooj yooj yim xwb, seb thaum koj thaij dab tsi seb koj pom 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 tseeb tseeb no na. Ces thaum Meskas lawv saib hais tias lub qhov muag koob no nws pom pom tseeb tseeb no na, lawv siv daim ntawv no na. Lub 16 no thaum thaij 2.2 no, saib no ces kuj zoo li kuj ntse ntse thiab. Thaum mus txog 4 lawm no ces nws kuj tseem ntse ntse thiab. Yog tias nej thaij nam no ces nws kuj tseem ceeb hais tias koj yuav tsum paub tias thaum yog T4 lauj los T5.6 lauj, nws yuav zoo li cas no na, vim rau qhov feem ntau no ces lawv thaij nam na lawv yeej thaij 4 los 5.6 no na. Yog koj saib nam na puas yog nam Meskas nam Suav tej no, feem ntau koj yeej pom tus neeg thiab tej ua tej no nyob tom qab tus neeg no puas yog yeej pom tseeb tseeb no puas yog ces lawv yeej siv 4 mus rau 5.6 no raws li kuv kawm thaum kuv mus kawm ntawv ua nam na puas yog. Yus yeej siv tau 2.8 thiab, 2 thiab 1.8 thiab yus yeej siv tau. Tiam sis yus ua tus thaij ces yus yuav tsum txiav txim siab tias thaum twg yog qhov yog es yus thaij li ntawd no no puas yog. Qhov ntawd ces ib yam li Meskas hais tias yog ib qho intention es koj thiaj li siv qhov ntawd no na. Peb mus rau lub 25 no ces T2.2 thiab 4 no ces nws kuj ntse ib yam. Lub 35 millimeter thiab lub 50 ces tib yam thiab, yeej pom tias lawv ntse ib yam. Ces tom ntej no peb tham txog vignette. Vignette ces yog ib yam li cov nyob kawg no na, yus pom nws tsaus ntuj tim no no puas yog. Ces qhov no yog vignette, ces qhov no kuv tsis muab tham ntau ntau tab sis thaum koj saib lawv sim lawv cov qhov muag koob no ces yus saib no ces yeej pom yeej paub tias nws yuav ua li cas. Muab hais los ces saib nws puas haum koj lub koob thaij li cas. Ntxiv mus tom ntej no ces peb tham txog distortion. Distortion no ces thaum lawv muab ib daim ntawv los sim seb distortion zoo li cas ces lawv muab cov kab mus rau sab saud mus rau sab hauv li no na puas yog. Yog tias yus pom ncaj ncaj no ces qhov distortion no zoo zoo, tab sis yog tias nws mus li no na ces lawv muab hu ua pincushion. Tab sis yog tias nws mus li no, No ces ib yam li peb tham npas tas no, fish eye no na, puas yog lawv muab hu ua barrel distortion. Ces peb los saib cov qhov muag koob ntawm no ces lub 16 no saib no ces zoo li kuv hais yeej yog cov qhov muag koob dav dav lawm ces nws yeej muaj muaj qhov barrel distortion. Thaum kuv mus txog lub 25 no zoo li kuj pom me me thiab tab sis nws kuj tsis luag twg. Lub 35 no los zoo li nws tseem muaj thiab tab sis me me quav xwb. Ces thaum mus txog lub 50 ces mam li saib na has tsis muaj qhov barrel distortion lawm. Tam sim no peb tham txog focus breathing. Thaum lawv ua qhov sim lub qhov muag koob no na, lawv muaj ib qho es nyob ze ze ntawm lub qhov muag koob es dab tsi nyob deb deb ntawm lub qhov muag koob na, ces lawv muab ua kom pom tseeb tseeb qhov ze ze no ces mus rau qhov deb deb seb puas pom tias nws puas muaj qhov tias nws pauv loj loj los me me li no na, puas yog los sis nws nyob twj ywm no puas yog. Ces qhov no lawv muab hu ua focus breathing. Thaum peb mus saib lub 16 no, lub 16 no zoo li kuv saib zoo zoo no ces zoo li kuj tsis muaj. Ces lub 25 no ces saib no ces zoo li muaj ib qho me me tab sis kuv xav tias tej zaum yog lub teeb tom qab xwb nws ua li ntawd, nws thiaj ua li ntawd xwb. Muab saib zoo ces zoo li nws tsis muaj. Lub 35 thiab lub 50 ces kuj tsis muaj focus breathing. Txawm cov qhov muag koob no tsis muaj los yeej muaj tej cov qhov muag koob es muaj na. Ces kuj yog ib qho zoo hais tias yus paub thiab no puas yog. Yog yus tsis nyiam cov qhov muag koob es ua li no ces yus txhob yuav cov qhov muag koob no no puas yog. Ces tom ntej no peb tham txog lens flare. Lens flare ces yog thaum muaj teeb ci nkag los rau hauv koj lub qhov muag koob es koj pom nws ci cov iav ntawm lub qhov muag koob. Qhov no yog ib qho tseem ceeb vim rau qhov txhua lub qhov muag koob ces lawv lub lens flare no sib txawv tag nrho. Tej lub qhov muag koob lawv muaj ntau ntau yam nyob ntawm lawv lub lens flare, tej co lawv muaj tsawg tsawg no na. Ces peb los saib cov Meike lens no seb lawv cov lens flare zoo li cas. Ces lub xub thawj ces yog lub 16, lub 16 no ces kuv kuj nyiam qhov lens flare thiab, zoo li koj yeej pom nws ci li no, nws muaj ntau ntau hom xim ua ke na ces nws kuj zoo nkauj thiab. Kuv kuj pom tias nws muaj ib qho Meskas hu ua ghosting no na puas yog, nws los ci rau lub qhov muag koob ces zoo li yus pom ib nyuag rov dawb zog na puas yog. Ces kuj muaj li no thiab. Thaum peb mus txog lub 25, lub 35 thiab lub 50 ces lawv sawv daws zoo ib yam li lub 16 ces kuv yuav tsis muab hais ntau, muab cia rau nej saib xwb. Yog tias koj tsis nyiam ghosting rau koj lub qhov muag koob ces tej zaum cov qhov muag koob no tsis zoo rau koj siv os. Ok, ces tom ntej no peb yuav tham txog bokeh lossis tej tug hais bokeh. Bokeh no ces yog ib yam li teeb no na puas yog, cov teeb me me ib yam li cov teeb tom qab no, nej pom cov no puas yog, nej pom kuv tseeb tseeb ces sab tid no ces nws cia li ua lub niag circle los sis cov no ces nws ua lub niag oval na puas yog. Cov Meike peb yuav saib no ces cov no lawv ua circle na. Thiab lawv kuj muaj tag nrho cov qhov muag koob ces lawv muaj ob peb hom li kuv yuav piav rau nej tam sim no tias lawv muaj tej co zoo ib yam li miv lub qhov muag ces Meskas muab hu ua cat eye no na. Ces tos nws ua li ntawd los ib yam li koj muab piv xam li lub qhov muag koob yog lub no no puas yog, piv xam lub qhov muag koob no es muaj teeb los ci li no na puas yog, ces zoo ib yam li koj muab tig li no ces lub qhov muag koob los li no na, ces nws thiaj li ua li ntawd na. Muaj tej co bokeh es Meskas muab hu ua onion rings no na. Onion no ces txhais lus Hmoob ces yog dos no, ces ring no ces yog lub nplhaib, rau qhov thaum yus muab lub dos hlais no na ces nws zoo ib yam li lub nplhaib no ces lawv muab hu ua onion rings no na puas yog? Qhov no tseem ceeb heev rau qhov tej co qhov muag koob ces yus pom muaj li no, ces tej co yus tsuas pom nws muag muag no xwb puas yog? Kuj tsis ntxhais tau tias ib lub zoo dua ib lub, tab sis yog koj pom cov es muaj lub nro nplhaib no na ces thaum koj thaij es leeb nam no ces koj cov es teeb tom qab, yog sis yog muaj ntoo es teeb ci ci ntawm ntoo los na, ces koj yuav pom tias nws yuav tawm tawm heev, ntse ntse thiab pom tseeb puas yog? Ces ua rau koj cov neeg saib koj cov nam ces lawv Meskas hais tias feel uneasy no puas yog? Ces qhov no kuj yog ib qho zoo, yog tias koj yeej xav thaij ua kom lawv pom tias tej zaum tus neeg no raug ib tug neeg los yuav muab ntaus kom nws sab sab no nws khiav no li no no li no ces ok, ces yus kuj siv tau li no no puas yog? Yog yus tsis pom nws pom zoo zoo nws muag muag no na puas yog? Es yeej yog lub circle no xwb na ces cov ntawd ces lawv hais tias zoo ib yam li muag muag thiab sib sib hlub no na ces thaum koj pom nam Kaus Lim na puas yog es tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj nkawd tab tom yuav sib hnia na puas yog? Ces yeej pom cov teeb es muag muag nyob tom qab lawm na es zoo li ntawd no puas yog? Ces peb yuav saib kuv cov Mikey lens na. Ok, ces tam sim no peb los txog qhov chromatic aberration lawm. Qhov no kuv tseg tau tom qab vim rau qhov qhov no txhais nyuaj tshaj. Chromatic aberration no ces yog ib yam li thaum yus pom dab tsi es cig rau qhov dua dua, zoo li yus pom ib qho xim na puas yog? Tej zaum yus pom xim liab, xim daj, xim purple, xim xiav tej no no puas yog? Kuj pom ntsuab thiab no puas yog? Ces kuv muab piav yooj yim li no xwb rau qhov yog tham tob tob txog chromatic aberration no ces nws yeej nyuaj txhais thiab na ces li ntawd ces ua leeb nam no ntev ntev na. Yog nej xav kom kuv ua leeb nam tham txog chromatic aberration, tham txog qhov tob tob na ces nej qhia kuv es kuv mam li npaj qhov no tseg cia rau nej na. Tab sis hnub no kuv tham yooj yim rau nej xwb kom nej paub tias saib saib li cas, pom pom li cas no peb thiaj paub tias peb lub qhov muag koob no peb yuav saib li cas, peb thiaj paub tias peb nyiam li cas thiab peb yuav yuav lub twg rau peb, lub twg thiaj haum peb siab no na. Thaum koj saib chromatic aberration ces tej tug siv ob peb daim ntawv lossis tej tug lawv siv hlau los dab tsi ntawd na, tsuas muaj qhov dab tsi mus nws ci ci dawb dawb ua rau tsaus tsaus los tej ntawd na puas yog? Ces thaum peb saib lub 16 no ces zoo li pom me ntsis thiab puas yog? Yog koj saib ntawm cov kab dawb dawb no koj pom zoo li muaj xim liab me me na, cov no lawv muab hu ua fringing no na puas yog? Ces lub 25 no zoo li kuv saib no zoo li nws tsis tshua muaj chromatic aberration na, zoo li tej zaum kuv lub tsom iav no xwb, zoo li kuv pom nws ntsuab ntsuab na, tab sis yog kuv saib zoo no ces zoo li nws tsis muaj chromatic aberration na. Ces lub 35 no nws zoo li nws kuj muaj chromatic aberration tab sis nws kuj tsis phem npaum cas thiab, zoo li nws muaj xim liab no na yom. Yus saib, koj saib cov kab dawb dawb no ces zoo li pom xim liab nws tawm tawm me ntsis na, ces qhov ntawd yog chromatic aberration. Ces lub 50 no zoo li nws muaj me ntsis xiav chromatic aberration na, tab sis nws kuj tsis phem npaum cas rau qhov nws me me heev yus tsis tshua pom heev na, ces yus muab kho kom nws dawb dawb los kho yooj yooj yim na. Ok, ces peb tham txog li no xwb, kuv twb qhia rau nej sawv daws tias yuav saib li cas lawm. Txhua yam kuv qhia nej no ces kuj tsis yog txhais tau tias ib qho phem los ib qho tsis phem rau qhov twg. Qhov no yog qhia rau koj tias koj tus nplauv zoo li cas xwb lossis koj lub qhov muag koob no zoo li cas koj thiaj paub tias koj nyiam li cas no yog koj yuav siv qhov ntawd. Yog koj saib no es koj hais tias koj nyiam li no na na ces tej zaum yeej yog koj hom style no na, ok. Cov qhov muag koob kuv muab rau nej saib ces yog cov spherical lens no, ok. Cov no ces txawv lub no na, lub no ces yog ib lub anamorphic lens. Spherical ces yog feem ntau tib neeg siv os, ces cov anamorphic no ces nws kuj txawv me ntsis. Hnub no kuv tsis tham txog lub no rau nej, nej tos ntsoov daim thib ob no ces kuv mam muab tham txog rau nej na. Li ntawd ua tsaug.